Dan kemudian disebut tentang wala ya'basyuhada idza madu'u, dan ini juga satu larangan kepada orang yang menjadi saksi tadi. Kalau diminta jadi saksi, jangan tolak. Minta jadi saksi, jangan tolak. Dan juga wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali. Dan janganlah kamu jemu menulis hutang itu baik kecil maupun besar sampai batas waktu membayarnya. Jadi tak boleh rasa jemu. Hutang tu dicatat sama ada besar atau kecil. Jadi walaupun 5 sen, 10 sen kita rasa tak ada apa-apa, tapi kalau akadnya hutang, 5 sen itu akan sangkut, akan buat kita sangkut di akhirat. Jadi kena ambil berat juga walaupun sekadar sikit kalau akadnya hutang. Akad tu penting. Sebab tu dia kata kecil atau besar itu jangan kisah, yang penting catat. Kemudian disebut dzalika aqsatu innallahi wa aqwamu lisyahadah. Yang demikian itu lebih adil di sisi Allah dan lebih dapat menguatkan persaksian dan lebih dekat kepada tidak menimbulkan keraguanmu. Wa adna alla tartabu, dan lebih dekat untuk tidak membawa kepada keraguan. Jadi maknanya itulah yang dikatakan adil, lebih adil di sisi Allah dan lebih dapat menguatkan persaksian. Tadi kan kita bincang adil dalam menulis hutang tu macam mana. Ini salah satunya. Allah jelaskan kaedah adil ialah dengan membawa saksi, dan saksi itu mestilah menjadi saksi dengan jelas, dengan tepat, dan juga lebih selamat daripada kita nak ragu-ragu, kita confuse, kita lupa. Yang lebih selamat kalau ada saksi. Baik, kemudian kecuali jika muamalah itu perdagangan tunai yang kamu jalankan di antara kamu, maka tak ada dosa bagi kamu jika tidak menulisnya. Jadi kalau tunai tak perlu tulis, tak jadi dosa. Nak tulis pun tak apa. Istilah kita gini, resit lah. Kita kan ada resit kan? Kalau beli apa-apa ada resit. Baik, resit ni tak wajib. Kalau tunai tak ada masalah, tak catat pun. Nak catat pun tak kisah, tutup pulang. Baik, kemudian dan persaksikanlah apabila kamu berjual beli, dan janganlah penulis dan saksi saling sulit menyulitkan. Jangan sampai tadi pihak ketiga yang kita panggil, dua orang ni berhutang, kemudian kita panggil saksi, kita panggil pencatat, dua-dua ni akhirnya menyusahkan keadaan. Contoh, nak kami catat, nak kami jadi saksi, berapa upah? Tiba-tiba pula ada upah. Dan maknanya jadi susah keadaan. Orang tu hutang piutang ni maknanya benda dalam keadaan kita susah. Dan tiba-tiba pihak ketiga datang menyusahkan. Ataupun ada yang meletak syarat macam-macam. Kalau nak saya catat syaratnya sekian. Ada 55 perjanjian. Jadi susah. Maka Allah pesan jangan kamu menyusahkan. Dan dia kata jika kamu melakukan yang demikian, maka sesungguhnya hal itu adalah suatu kefasikan pada diri kamu. Jadi kalau sampai menyusahkan keadaan urusan hutang piutang, maka itu fasid. Fasid ni maknanya dosa, termasuk dosa-dosa kecil yang dilakukan secara berterusan tanpa bertaubat. Cuma dalam bab dosa kecil ni ulama mengatakan tidak ada dosa kecil jika dilakukan secara berterusan, dan tidak ada dosa besar jika diakhiri dengan taubat. Tidak ada dosa kecil jika dilakukan secara berterusan, dan tidak ada yang namanya dosa besar jika diakhiri dengan taubat. Jadi maknanya walaupun namanya dosa kecil, tapi kalau berterusan tak berhenti, akhirnya besar. Sikit-sikit lama-lama jadi bukit, kan? Jadi maknanya kecil-kecil lama-lama jadi besar. Jadi tak ada istilah dosa kecil itu kecil selama-lamanya. Tak, lama-lama dia akan jadi besar. Dan walaupun kita melakukan dosa besar, tapi kemudian kalau kita bertaubat, tak ada lagi dosa tu, hilang sama sekali. Baik, jadi maknanya kalau kita sampai menolak, menyusahkan keadaan hutang piutang, itu kita menghimpun dosa. Dan Allah pesan bertakwalah kepada Allah. Ditutup ayat tu dengan takwa kepada Allah. Dan juga nak bagi tahu satu keadaan macam mana cara kita nak menghadapi situasi hutang piutang. Takwa, takut Allah. Orang yang sampai lupa hutang itu sebenarnya ada masalah takwa. Dia tak takut Allah, sampai lupa dengan hutang dia sendiri pada orang lain. Kalau kita tak ingat hutang kita, maknanya kita kurang takut pada Allah. Itu pasang betul-betul dalam kepala kita, set betul-betul dalam minda kita. Dan kalau sampai kita tak berapa ingat lah, dulu rasa macam ada hutang kawan-kawan tapi tak ingat, itu masalah takwa.
Kita tak takut Allah bahawa satu hari nanti Allah akan minta dari kita, Allah akan tuntut dari kita, dan di akhirat nanti orang itu akan datang menuntut kepada kita, dan Allah akan soal kita balik. Itu maknanya masalah takwa. Hutang ni kan sunatnya dalam membayar hutang kita bayar lebih. Tapi bayar lebih itu tidak boleh disyaratkan dari awal. Kalau dari awal yang bagi hutang mensyaratkan ni hutang 100, nanti tambah masa bayar jadi 110, itu riba, haram. Kalau ada orang nak bagi hutang, dia cakap macam tu, tak jadi, cancel, pergi cari orang lain. Masalahnya benda tu riba, dan tak boleh juga kemudian kita ambil, okey tak apa, tapi masa bayar tak mau, sebab kita kata riba lah, kalau saya tambah RM10 saya nak bayar 100 je. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab tadi dah setuju. Ini masalah adalah janji orang beriman, dia kena tepati, tapi dosa. Jadi sebab maknanya dari awal tak boleh terima. Baik, itu riba. Tapi sunat kalau kita berhutang dengan orang, kita bayar lebih. Sebab kita maklum kan, duit tu patutnya orang tu boleh guna untuk buat benda lain, tapi tak dapat sebab kita pakai duit dia. Jadi kaedahnya kita dengan perasaan senang hati kita bagi lebih kat dia, dapat pahala. Yang bagi hutang pula jangan harap. Dah tahu dah orang ni kalau berhutang confirm bagi lebih. Seronok lah kalau dia nak bagi hutang, siap tanya lagi, bila nak hutang lagi, sebab nak lebih. Itu tak boleh. Tak boleh harap kan. Sebab tu kalau saya suka kalau orang yang sama, tapi saya jarang hutang. Jarang lah, apa lagi dengan orang yang sama. Sekarang ni alhamdulillah tak ada hutang. Tapi saya suka kaedahnya ialah kadang bayar lebih, kadang tak, supaya orang tu tak mengharap gitu. Jadi supaya orang tu tak set, kalau dia hutang mesti dia bayar lebih. Tak. Kadang-kadang gini, waktu kita tak bayar lebih, nanti kita ambil waktu lain kita belanja dia. Jadi sebenarnya kita nak bayar lebih yang hari tu, tapi kalau kita bayar lebih masa tu, dia akan rasa setiap kali hutang dan dibayar lebih, jadi seronok gitu. Jadi kita ambil masa lain kita belanja. Itu maknanya kaedah dia. Itu yang maknanya kaedah yang Islam ajarkan, yang baik. Jadi maknanya hutang itu berkaitan dengan takwa, dan Allah bagi tahu, kemudian ditutup juga ayat ni dengan wa yu'allimukumullah. Maknanya ini ilmu Allah bagi kat kita. Ilmu yang sangat mahal harganya Allah bagi kat kita dalam kaedah hutang piutang. Saya percaya kalau kita amal yang ini, bawa saksi, kita catat paling kurang, selesai masalah yang membelenggu kepala kita dalam soal orang hutang tak bayar. Selesai. Kalau kita betul-betul laksanakan. Kalau tak percaya boleh cuba. Yang boleh buat. Hari ni kan senang nak catat hutang dalam WhatsApp. Cuma ada orang dia suka jenis clear message, tu payah sikit, asyik hilang kalau tidak dalam tu lah kita boleh catat tarikh bayar bila, semua dah boleh catat. Jangan clear message lah kalau dengan dia. Tapi kalau suka clear message, catat tempat lain.